Aduh, enak malam-malam ngopi nih, baru kelar nyembuhin pasien. Nasib jadi mantri begini amat ya. Bayaran gak naik-naik, 75 lagi, 75 lagi. Mentok-mentok sama besek 2 tingkat dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini mantri Ugi bukan? Bisa dibilang begitu. Nah, iya, ada apa ini? Ini saya mau ada perlu. Ya ada apa kiranya? Ini kan udah sekarang jam berapa? Tuh, udah pengen jam ini. Iya. Kenapa? Nih, selamatin dah. Selamatin siapa? Teman saya. Emang apa temen lu? Gimana ya, teman saya emang udah waktunya ini. Tuh, ya Allah, udah tinggal dikit lagi umurnya ini. Ya elah, udah capek banget gua. Lu besok kenapa? Kagak bisa besok, sekarang emang capek ngapain sih emang? Lah gua habis nunggu kondo tadi. Ya Allah, emang berapa sih bayarannya sih? Ya elah, lu pakai nanya bayaran, pokoknya gua kalau udah kata segen-segen dah. Tolongin dah. Belum balik. Enggak, tolongin dah Pak Mantri dah. Tolongin selamatin teman saya, selamatin itu. Lu kudu sekarang juga? Sekarang. Iya, elah, gua jadi kopi bisa nih udah habis. Bentar, bawa sekalian di jalan kita ngopinya. Ayo cepetan. Ya elah, sekarang juga nih. Iya, sekarang. Ya udah bentar gua bebenah dulu. Iya. Tuh lu makanin dah tuh biskuit lebaran 2001. Bentar gua bebenah tuh. Bener-bener mantri mas, segala gua disuruh makanin biskuit lebaran 2001. Gimana makan ini, gua buka juga tetanus duluan ini. Gila. Cuman emang bener ya, rumah orang berilmu mah ngeri banget. Tuh, bangkunya aja udah ada burung gauk kemari. Gede. Bener ini burung gauk ya. Yang juga dah mau ke rumah orang berilmu. Emak buat mantri dah. Udah ayo jalan, tadi nyuruh buru-buru. Ya, mantri duduk dulu dah, bentaran duduk ya. Mau ribet tuh, tadi nyuruh buru-buru. Kagak, ini ada yang pengen tanya. Apa? Ini apaan ini? Ini air. Air apaan? Ya, buat ngobatin, gua emang kalau kemana-mana buat ngobatin Iya. bawa air. Iya, ini mau masuk akal kali ya, air yasin kali ya. Iya, udah cepetan apa ayo? Ini apaan ini? Bubur radio bakal apaan? Ih, rumah temen lu jauh gak? 3 kiloan sih. Lah lumayan itu mah. Suka bete gua kalau di jalan. Udah ya udah, jangan banyak ngomong ah. Udah ya cepetan. Bentar. Ayo. Ya Allah, ribet banget. Ini saya bawain dah. Cuman ribet banget pegangan bawa apaan baik. Udah cepetan dah. Mobil di mana mobil? Ada di depan ada. Ayo. Bener gak? Iya bener. AC-nya dingin. Wah, ngegeder dah pokoknya, gede banget anginnya. Iya, gua kalau dijemput malam-malam gua kalau kagak naik mobil gua segen ah. Ya udah, ayo cepetan dah. Lah mana mobilnya? Ya, ini. Ya ilaha illallah, masih ilana ginian sih kaleng kerupuk. Ya udah sih, udah yang penting kendaraan, anginnya kenceng udah, angin alam. Ah, berisik banget dah. Lu miringin dulu emang begini nih dia. Tuh. Ini gimana? Naik, gua miring sih, nyemplak tuh gimana sih, naik begitu. Pegangan. Yang ini kenceng nih. Mana mana lama banget. Apa sih lama-lama? Yudi mana? Ya, bentar lagi juga dia datang sih. Ngambek banget lah, ngambek lah. Aku pokoknya mau diselamatin sama menteri. Ya, pantes. Ngambek lah, bodoh lah. Cup, cup, cup. Cup, cup, cup. Bodoh. Dah, si botak kemana sih dia? Lama amat. Tungguin aja nanti, si botak ini pasti datang. Setara kalau rese-rese tipe kan begini kan. Masuk menteri. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Itu dia datang. Salim. Iya, bentar. Iya. Salim. Mana kiranya mau diselamatin? Ini mau diselamatin dia, ini dia. Waduh, wanita lagi yang diselamatin ya? Iya. Loh, bukan apa-apa, kita udah punya udu ini. Niatnya balik dari sini pengen langsung sholat tahajud. Lah, orang kagak megang juga, timbang nyelamatin, megang gimana sih selamatin? Ya, namanya orang nyembuhin, gimana kagak dipegang? Udah, mending sekarang langsung selamatin. Udah. Selamatin. Rara. Apa? Rara, lihat dulu dong siapa yang datang itu. Ah, mau bohong dulu, Mas. Lihat apa? Bangun, ayo. Tuh kan? Selamatin tadi, selamatin. Maksudnya gimana sih? Saya kagak ngerti nih. Ya selamatin ini, nih. Nih jadi begini. Iya. Dia ulang tahun. Ah. Nah, ini manggil ente buat ngucapin selamat ulang tahun, selamatin ulang tahun dia. Itu siapa, Im? Lah, itu kan mantri, katanya mau diselamatin mantri. Mantri sih, aku mintanya tantri kota. Lah gua kata menyembuhin orang sakit, kayak salah orang lu. Lah kagak, orang selamatin sih bukannya nyembuhin. Tapi dapat amplop kagak? Lah dapat. Udah pegangin dah. Udah, selamat ulang tahun ya. Selamat. Sekalian aja amil, sekalian mandiin akunya. Itu kita baru balik bisa nyembuhin orang kondor, ini pegel, ilmu belum apa ya. Rara, kamu ya? Hah? Lihatnya kesana ya? Iya, Kogi. Kuburan.